A small question can sometimes lead us to the key to solving big mysteries. Here is a small question that I can show you. Please have a look at the Statue of Pietà and the Madonna and Child who are said to have been sculpted by Michelangelo Bernucci. The feet of a woman named Maria, depicted in these two sculptures, are too small. You can see that by comparing them to the size of her hands. Why? In addition, please have a look at the stigmata carved on the person who is said to be Jesus in the Statue of Pietà. But the stigmata are too small. Michelangelo Bernucci also engraved three other Pietà statues, but no stigmata were engraved on those three statues. Why? These are small, very small questions, but sometimes they lead us to the key to solving a big, big, enormously big mystery. 小さな疑問が時として大きな謎を解く鍵となることがあります。ここに皆さんにお見せするのがその小さな疑問です。ミケランジェロ・バルヌティが彫刻したと言われているピエタ像と聖母子像です。これら2つの彫刻に表現されているマリアと言われている女性の足はあまりにも小さいです。手の大きさと比べてみるとそれがわかります。なぜでしょうか。またピエタ像のイエスと言われている人物には聖婚が表現されていますが、その聖婚はあまりにも小さいです。またミケランジェロは他にも3体のピエタ像を彫刻していますが、その3体のピエタ像には聖婚が彫刻されていません。なぜでしょうか。小さな小さな疑問ですが、その疑問が時として大きな大きな途方もないほど大きな謎を解く鍵となることがあります。広し林ヘメメシティJapan. ミケランジェロ・ボアヌヌティが彫刻したと言われているサン・ピエトロのピエタ像のですね、つまりマリアと呼ばれている女性の足はですね、あまりにも小さいということですね。そして同時にそのピエタ像に彫刻されているイエスの聖婚ですが、その聖婚がですね、あまりにも小さいということですよね。ではなぜ小さいのかということになります。なぜマリアと言われている女性の足は核も小さいのか、またなぜイエスと言われている人物の聖婚は核も小さいのかということになります。その答えはですね、この動画の中に私がですね入れておきます。少し長い動画ですけども、まさにキリスト教史のみならずですね、人間史そのものをひっくり返すような巨大な巨大な、とてつもなく巨大な、つまりは謎とその謎解きの答えがですね、こうした小さな足とそして小さな聖婚の中に隠されていました。
Jesus, sculpted as a statue of Pietà, was not Jesus who was crucified and executed. The definitive proof came from Himawari-san, who lives in Rome, Italy. It's just definitive proof. The stigmata on the statue of Pietà is its proof of this. They are too small for stigmata. In addition, the stigmata is extremely childish. But that wasn't the only reason. Please review the foot of Jesus in the statue of Pietà again. I got a picture of the foot taken from the back. Please watch carefully that there is no stigmata that should be on the back of the foot. In other words, the stigmata of Jesus expressed in the statue of Pietà were stigmata that someone later made or created to destroy the evidence. Or these wounds are those that were later deliberately created by someone to destroy evidence. Jesus depicted in the statue of Pietà is Shamash Jesus, who was murdered by people called Virgin Mary and two other people before being crucified and executed. Jesus, who was crucified and executed, is, that is to say that, a replacement of Jesus. The photos sent by Himawari-san provided conclusive evidence to further support my theory that the executed Jesus was a replacement. ピエタ像として彫刻されているイエスは十字架にかけられ処刑されたイエスではありませんでした。その決定的な証拠がイタリア・ローマ在住のひまわりさんから送られてきました。まさに決定的な証拠です。ピエタ像に表現されている聖痕がその証拠です。だいたい聖痕にしては小さすぎます。加えて彫刻が極めて稚拙ですが、それだけではありませんでした。ピエタ像のイエスの足をもう一度正確に見直してみてください。足を裏側から撮影した写真が今回手に入りましたが、その足の裏側にはあるべきはずの聖痕がないのです。繰り返します。その足の裏側にはあるべきはずの聖痕がないのです。つまりピエタ像の中に表現されているイエスの聖痕は後から誰かが証拠隠滅のためにつけた聖痕だったのです。ピエタ像の中に表現されているイエスは十字架にかけられ処刑される前に聖母マリアと呼ばれる人たちによって殺害されたシャマーシュイエスです。十字架にかけられ処刑されたイエスは言い換えると替え玉イエスということになります。ひまわりさんから送られてきた写真が処刑されたイエスは替え玉であったという私林博氏の説をさらに裏付ける決定的な証拠となりました。もう一度左上のイエスの足の裏を見てください。あるべきはずの聖痕が表現されていません。ローマ在住のひまわりさん、どうもありがとうございました。あなたから送っていただきました写真が、つまりは決定的な証拠写真ということになりました。広島市浜松 City, Japan.
creator, as you see here, is a statue sculpted by Michelangelo Buonarroti. It is now in the first temple on the right of St. Peter's Basilica in the Vatican City. It was sculpted and finished in 1498 to 1500 when Michelangelo was 23 years old. And then, next, Michelangelo sculpted and finished another one in 1501 to 1504 when he was 26 years old, a sculpture now named the Madonna of Bruges, or the Virgin and Child, which is also a marble sculpture. Lots of explanations and interpretations have been made about these two sculptures, but I, Hiroshi Hayashi, have got a quite different interpretation about these statues. The lady sculpted in the Pietà is not Mother Mary, but Mary of Bethany, wife of Shamash Jesus, who was murdered by Inanna Maria, John the Baptist, and Judah the traitor. Shamash Jesus was already dead before he was crucified. Then, next, the lady sculpted in the Virgin and Child is also Maria of Bethany, and the boy who is standing upright in front of Maria of Bethany is Judah, the son of Shamash Jesus. Then you may ask me why the boy's name is Judah after Judah the traitor. There may be a story of the deepest love in the name of the boy. Yes, it may be a long story for us humans, but I, Hiroshi Hayashi, would prove each fact with evidence one by one. ミケランジェロが23歳の時に彫刻したピエタ像と26歳の時に彫刻した聖母子像をご覧になってくださいが、ピエタ像の中に彫刻されている女性はベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻です。そしてそのシャマーシュイエスは十字架にかけられる前にイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、そして裏切り者のユダによって殺害されていました。つまりペーター像は亡き夫シャマーシュイエスを胸に抱くベタニアのマリア像ということになります。一方聖母子像の中の女性はベタニアのマリアですが、その前に立つ男の子はイエスではありません。シャマーシュイエスとベタニアのマリアの間にできた息子のユダです。なぜベタニアのマリアはシャマーシュイエスとの間にできた男の子をあの裏切り者のユダの名前を取ってユダとしたのか、その背景にはベタニアのマリアとシャマーシュイエスの間で生まれた究極の愛の物語が隠されていました。繰り返します。その背景にはベタニアのマリアとシャマーシュイエスの間で育まれた究極の愛の物語が隠されていました。以上の事実を、長い話になりますが、私林宏が順に一つずつ証拠を添えて証明していきます。広志林、花芽シティジャパン。
Wikipedia English writes about the crucifixion of Jesus as follows. According to the canonical Gospels, Jesus was arrested and tried by the Sanhedrin and then sentenced by Pontius Pilate to be scourged and finally crucified by the Romans. Jesus was stripped of his clothing and offered vinegar to drink after saying, I am thirsty. They then divided his garments among themselves and cast lots for his seamless robe, according to the Gospel of John. Also, according to the Gospel of John, after Jesus' death, one soldier pierced his side with a spear to be certain that he had died, and then blood and water gushed from the wound. The Bible describes seven statements that Jesus made while he was on the cross, as well as several supernatural events that occurred. イエスは一般には十字架にかけられ処刑されたと言われています。両手両足を釘で打ち付けられ、頭には茨の冠をかぶせられたと言われています。ヨハネの福音書によれば、イエスの死後、一人のローマ兵が槍でイエスの横腹を刺し、イエスが本当に死んだかどうかを確かめたということです。イエスは十字架の上でいくつかの超自然現象とともに7つの言葉を語ったと言われています。広志林、浜松市、ジャパン。以上のようにしてイエスは十字架にかけられ処刑されたと言われています。でその後の様子を表したのが、ピエタ像ということになるわけですね。でこのピエタ像のイエスには小さな傷、つまり聖痕があります。他にミケランジェロは3体のピエタ像を彫刻していますが、その3体には傷、つまり聖痕がありません。で聖痕にしてもですね、一番左のピエタ像のイエスの聖痕は小さすぎるということですね。で拡大してみるとですね、鋭利な刃物で彫られたかのように、三角形に彫られ、釘で十字架に打ち付けられたにしてはですね、あまりにも小さいという点に注意してください。でもう一度確認していただきたいんですけども、一番左の像には聖痕といいますか傷があります。他の像には傷がありません。足の部分を比較してみました。これはどういうことかということなんですけども、要するにここに表現されている、イエスは処刑されたイエスではないのではないかということになります。もっとはっきり言えば、ここに表現されているイエスは十字架にかけられ処刑される前にすでに死んでいたということになります。その様子を表したのが中央の瀕死の奴隷と言われている像です。そして右の埋葬ということになります。この3人には胸に奇妙な帯を巻いています。私はこの帯を責め具の帯と考えています。つまりこの責め具を使って胸を締め付けられ、イエスはその前の段階で殺されていたということになります。詳しくは別の動画で説明していますから、どうかそちらをご覧になってください。で、これら3人にはやはり聖痕がありません。つまり傷がないということです。で、これもまたイエスは処刑前にすでに殺されていたという証拠の一つということになります。ここが重要ですから、皆さん確認してください。つまりピエタ像に表現されているイエス、そして瀕死の奴隷のイエス、そして埋葬の中に表現されているイエスは、つまりは別人であったということになります。が、
ミケランジェロ・バナノティが彫刻したと言われているペーター像にはですね、聖痕がある、しかも小さな聖痕であるということなんですね。で、私はこの聖痕は後から誰かが辻褄合わせのために彫刻した聖痕ではないかと考えています。聖痕にしてはあまりにも小さすぎるということです。ということで、冒頭に紹介しました写真をもう一度丁寧にご覧になってみてください。ローマ在住のひまわりさんという方から大変貴重な情報が寄せられました。現在このサンペトロのペータ像はガラス張りの箱の中に陳列展示されていてですね、一般の人は近寄って写真を撮ることができないそうです。で、この写真はですね、バチカンに勤務なさっておられる理系の方がですね、持っておられた資料を届けていただいたものです。で、その写真によるとですね、やはりペーター像の中の聖痕は大変小さい、しかも手足の聖痕はですね、鋭利な刃物で簡単に彫られたように作られています。つまり現在のですね、ドライバーのようなものでですね、三角形に彫られている点に注意してください。もしこれが、まあ、ミケランジェロが彫った聖痕であるならばですね、あまりにも出来が悪い施設ということになります。というのは聖痕というのは大変重要な、まあ、部分ということになるわけですね。ミケランジェロにしてもですね、大変、まあ、力を入れて彫ったはずですが、その聖痕がですね、このように大変小さいものであるということです。この聖痕といいますか、この傷ぐらいでしかない、まあ、もので、まあ、聖痕であるならばですね、イエスの体を支えることはできなかったものと思われますが、今回ですね、ひまわりさんの協力によりですね、そのイエスの足の裏側から撮った写真が手に入りました。大変貴重な写真かと思われます。その足の裏側にはですね、聖痕がありません。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。そのイエスの足の裏側には聖痕がないのです。つまりミケランジェロなる、まあ、彫刻家がですね、彫った4体のペーター像のイエスにはどれにも聖痕がないということになります。これが決定的な証拠です。つまりミケランジェロはどういうわけか知ってか知らずか、それは分かりませんが、イエスの体には聖痕あるいは他の傷を彫らなかったということになります。つまりここに表現されているイエスは処刑された、つまり十字架によって処刑されたイエスではなくてですね、つまりは替え玉のイエスだったということになります。が、なぜ誰かがそんなことをしたかということですけども、その答えは続く動画の中にあります。ウェブリオ・ディクショナリー writes about マラノ as follows。Marano is a disparaging term for a Jew who converted to Christianity in order to avoid persecution but continued to practice their religion secretly. The term specifically refers to the charge of crypto-Judaism, whereas the term converso was used for the wider population of Jewish converts to Catholicism, whether or not they secretly practiced Jewish rites. The vast majority of Jews in Spain, for example, had converted to Catholicism, perhaps under pressure from the massacre of 1391.
The symbolic hand gesture of these Maranus is called Signum Marano. Signum Marano, putting a middle second finger together with a ring, the third finger.例えば1391年にはローマンカトリックによりスペインのユダヤ教徒たちが大量殺戮されるという事件が起きています。で、そうしたカトリックの迫害を逃れるため多くのユダヤ教徒たちはキリスト教に転向したふりをしながら密かに彼らの宗教を信仰し続けていました。その隠れユダヤ教徒たちをマラノと呼び、そのマラノのハンドジェスチャーがシグナムマラノ、シグナムマラノ、つまり中指と薬指をくっつけたマラノの手ということになります。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。最初から画面を見ながら説明します。ミケランジェロ・バラノティが彫刻したとされるサンペトロのペーダ像です。このサンペトロのペーダ像の右の一般には聖母マリアと言われている人物の右手を見てください。中指と薬指がくっついています。つまりマラノの手ということになります。で、結論を先に話しておきますと、右のその女性は Virgin Mother、 つまり聖母マリアではなくイエスの妻のベタニアのマリアです。そして腕に抱かれているその人物は十字架によって処刑されたいわゆるイエスではなくて、その十字架にかけられる前にすでに殺害されていたシャマーシュイエスということになります。聖婚がありません。ともかくもそのマリアなる人物はマラノの手をしています。つまり隠れユダヤ教徒の手をしています。言い換えるとローマンカトリックで言うところのバージンマザーであるはずがありません。ローマンカトリックは繰り返し繰り返しトラスター教、ミドラ教、そしてユダヤ教を弾圧し続けていました。そのバージンマラーが隠れユダヤ教徒のマラーノの手のジェスチャーをするはずがありません。つまりこの女性はバージンマザーではなくベタニアのマリアということになります。Initially, at the earliest stage of its history, Hevel led the way, and Inanna Maria and her brother Utz Shamash launched the archetype of Christianity. Another name for Hevel is Prometheus or Lucifer. That's why on the coat of arms of Vatican, three initials ofIHS are used by successive Roman Catholic popes today. In other words, they took the initials of Inanna, Hevel, and Shamash to make it IHS. The symbol mark of Roman Catholicism is a combination of the Inanna symbol mark representing Venus and the Shamash symbol markrepresenting the sun. But Shamash turned over to Mithraism on the way. That is why Shamash Jesus was murdered by the three of Inanna Maria, John the Baptist, and Judas traitor. It is Hillel's son, Marduk, who has succeeded Shamash Jesus and has protected his position. And together with Marduk,
It is Cain, Adam's son, who has assisted Marduk as a savior. The Cain became the human savior. So, Marduk, Jesus and Cain Christ together are now called Jesus and Christ. By the way, Shamash Jesus had a wife, a woman named Maria of Bethany is a wife. She was Martha's sister, Martha, who took care of Shamash Jesus. As her husband, Shamash Jesus was murdered, Maria of Bethany was deeply saddened. The statue of Pietà, which is said to have been sculpted by Michelangelo Buonarroti, is a sculpture that shows her deepest sorrow. It is Maria of Bethany who has murdered Shamash Jesus, her late husband. And that Maria of Bethany was already pregnant when Shamash Jesus was murdered, and their son Judah was born. Maria of Bethany dared to name her son Judah. Judah was named after Judah the traitor who murdered his husband Shamash Jesus. This is important. It means that Maria of Bethany carried out Shamash Jesus' ultimate teaching, forgive your enemies. So, Maria of Bethany is the ultimate executor of love. In other words, the lady we now call the Holy Mary is Maria of Bethany. Besides these facts, another name for Inanna Maria is Ishtar. When Christianity became the national religion in the Roman era, Ishtar changed its name to Easter, and Roman Catholics still celebrate Easter as the largest festival.当初、ヘイレルが中心となり、イナンナ・マリアと彼女の兄のウツ・シャマーシュによってキリスト教の原型が立ち上げられました。ヘイレルのまたの名はプロメテウス、あるいはルシファーです。現在、ローマンカトリックの歴代の法王が使っているコートオブアームス、つまり紋章に IHS と書かれているのはそういう理由によるものです。つまりイナンナ、ヘイレル、そしてシャマー氏の頭文字を取って IHS としました。なお、ローマンカトリックの紋章は金星を表すイナンナの紋章と太陽を表すシャマー氏の紋章を合体させたものです。が、シャマー氏は途中でミトラ教に寝返ります。それが理由でシャマー氏イエスはイナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、それに裏切り者のユダの3人によって殺されます。そのシャマー氏イエスの後を継いでイエスの立場を守っているのがヘイレルの息子のマルドックということになります。そのマルドックを側面から助けていたのがアダムの息子のカインということになります。そのカインが現在人間の救世主、つまりキリストとなりました。つまりマルドックイエスとカインキリストの2人を合わせて現在その人たちをイエスキリストと呼んでいます。で、シャマーシュイエスには妻がいました。ベタニアのマリアという女性がその妻です。シャマーシュイエスの世話をしていたマルタ、マーサの妹です。夫、シャマーシュイエスが殺され、ベタニアのマリアは深い悲しみに包まれます。その様子を表したのがミケランジェロ・ブアヌヌティが彫刻したと言われているピエタ像です。
亡き夫のシャマーシュイエスを抱いているのがベタニアのマリアということになります。そしてベタニアのマリアはシャマーシュイエスが殺害された時すでに身ごもっていました。そして生まれたのが息子のユダです。ベタニアのマリアは自分の息子の名前をあえてユダとしました。夫シャマーシュイエスを殺した裏切り者のユダの名前を取ってユダとしました。ここが重要です。何時の敵を許せという、つまりはシャマーシュイエスの究極の教えをベタニアのマリアはそのまま実行したということになります。つまりベタニアのマリアこそが愛の究極の実行者ということになります。言い換えると現在私たちが聖母マリアと呼んでいるその方はベタニアのマリアということになります。なお異難なマリアの別名はイシュタールです。ローマ時代にキリスト教が国教となるとイシュタールはイースターと名を変え、現在の今もローマンカトリックではイースターを最大の祭りとして祝っています。もう皆さんお分かりですね。私たちがアベマリアと呼んで尊敬してやまないその方は、つまりはベタニアのマリアということになります。
FAG Gallery's official website writes about the angel in the middle of Leonardo's painting, The Annunciation, as follows. Archangel Gabriel kneels before the Virgin, profiling a lily. The Virgin responds from a dignified seat behind a lectern at which she was reading. The traditional religious theme has been set by Leonardo in an earthly natural setting. However, my interpretation of this painting is completely different. The person in the center is not the Archangel Gabriel, but the owl witch Strix. And I, Hiroshi Hayashi, judge that the Strix witch cursing Mary of Bethany, who is already pregnant, or Mary of Bethany, wife of Shamash Jesus. ダヴィンチの書いた受胎告知の中央に書かれている天使についてウフィジギャラリーの公式サイトは次のように説明しています。ここに書かれているのは聖母に百合の花を献上している大天使のガブリエルである。聖母は読書台の後ろにある威厳ある椅子からそれに応えている。ダヴィンチは受胎告知という伝統的なテーマをごく自然な形で表現していると。が、私のこの絵の解釈は全く違ったものです。中央の人物は大天使のガブリエルではなくフクロウの魔女ストリックスであり、この絵は右の身重になったベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻に悪魔の呪い、悪魔の呪いをかけているところと私は判断しています。ヒロシハヤシ、ハメマシティ、ジャパン。ローマ時代に最も恐れられた魔女、それがフクロウの姿をしたストリックスです。このストリックスの特徴は、餌となる人間をじーっと凝視して、一般には死の呪いをかけて相手を殺して、そして食べる、あるいは食べた、と言われています。あくまでも神話上の魔女ということになりますが、これがストリックスです。そのストリックスをレオナルド・ダ・ヴィンチはですね、受胎告知の絵の中央に描いていました。次にあのウォルト・ディズニーはですね、このダ・ヴィンチの描いた受胎告知の中央向こうに描かれている山と全く同じ山をウォルト・ディズニーの代表作ファンタジアの中で流用し、それを悪魔の山としました。なぜウォルト・ディズニーがそんなことをしていたかということについては大きな大きな謎が残りますが、ともかくも事実としてウォルト・ディズニーはですね、ダ・ヴィンチの受胎告知の中央向こうに書かれている山と全く同じ山を自分の短編映画のファンタジアの中に流用し、それを悪魔の山としていたということです。その動画をこれから紹介しますので、まずそれをご覧になってください。
According to the official website of Walt Disney Production, it's right that Bald Mountain is actually based on a real mountain in Slovenia, Mount Triglav. It is where the supernatural dwell, as well as the black god himself. The Bald Mountain has always been known as a source of darkness in the Disney Fantasia since the sequence in Fantasia. What it writes here is, however, a lie, since there is no mountain in Mount Triglav, Slovenia, a mountain which resembles the Bald Mountain in Fantasia. Why and why? Walt Disney Production の公式ホームページによれば、ディズニーの代表作であるファンタジアの中に出てくるボールドマウンテンはスロバニアにあるトリグラフ山であるということになっています。そこは黒い神のみならず超自然が住むところだそうです。ボールドマウンテンはディズニーの一連のファンタジアの中では暗黒の源泉としていつも描かれています。しかしトリグラフ山のどこを探してもボールドマウンテンと同じあるいはそれに似たような山はありません。ないものはないのです。いくら探してもありません。つまり、このディズニーの公式発表は嘘ということになります。が問題は、なぜこのような嘘が書いてあるかですね。理由は簡単。これはウォルト・ディズニーにとっても、その向こうに致命的な謎が隠されているからです。つまり、嘘を書いてまで隠さねばならない重大な秘密がそこにあるからです。広林浜松市ジャパン。広林's line theory is a theory that proves that they were created artificially, not by nature effect, by proving that it is impossible that they were created by nature. Here is an example of a line that connects Easter Island, Moria Island, Tahiti, Pompeii Island, Guam Island, Lumbini, where they say Buddha was born and raised up,Mohenjo-daro and Mekakaba. These places are on the same straight line, and you may say that it is just a coincidence that they are on the same straight line. But how many times can you say that it's just a coincidence before you realize it is not? I just wonder.一本の直線が作る不思議な位置関係を、それを様々な方向から検証し、それが偶然ではありえないことを証明しながら、つまり自然によってできたものでないことを証明しながら、それらの位置が偶然にではなく意図的に配置されたことを証明していくのが林浩のライン理論ということになります。今ご覧いただいているのはイースター島から始まり、西回りにタヒチのモーリア島、ポンペイ島、ガム島、そしてブッダが生まれ育ったと言われているルンビニ、そしてモヘンジョダロ、最後にメッカ・カーバラインということになります。これらの場所は偶然ではありえないという確率で一直線に並んでいます。つまり私林浩司はこれらの地点は意図的に配置された地点であると判断しています。わかりやすく言えば、偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではないと証明していくのが私林浩司のライン理論ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now
According to the official website of Walt Disney Production, it writes that Bald Mountain is actually based on a real mountain in Slovenia, Mount Triglav. It is where the supernatural dwell, as well as the black god himself. The Bald Mountain has always been known as a source of darkness in the Disney Fantasia since the sequence in Fantasia. What it writes here is, however, a lie, since there is no mountain in Mount Triglav, Slovenia, a mountain which resembles the Bald Mountain in Fantasia. Why and why? Walt Disney Production の公式ホームページによれば、ディズニーの代表作であるファンタジアの中に出てくるボールドマウンテンはスロバニアにあるトリグラフ山であるということになっています。そこは黒い神のみならず超自然が住むところだそうです。ボールドマウンテンはディズニーの一連のファンタジアの中では暗黒の源泉としていつも描かれています。しかし、トリグラフ山のどこを探しても、ボールドマウンテンと同じ、あるいはそれに似たような山はありません。ないものはないのです。いくら探してもありません。つまり、このディズニーの公式発表は嘘ということになります。が問題は、なぜこのような嘘が書いてあるかですね。理由は簡単。これは、ウォルト・ディズニーにとっても、その向こうに致命的な謎が隠されているからです。つまり、嘘を書いてまで隠さねばならない重大な秘密がそこにあるからです。広し林市、浜松市、ジャパン。It is very strange to know that Walt Disney drew the same Devil's Mountain in his work, Fantasia, the same mountain as a mountain in the Annunciation, painted by Jesus Christ after 1500 years under the puppet name of Leonardo da Vinci. Both are the same Devil's Mountains about which only I, Hiroshi Hayashi, know.This indicates two alternative possibilities. One is that Walt copied the mountain in the Annunciation, or another one is that both mountains were painted by the same artist, or Jesus Christ after 1500 years and after 2000 years. Walt Disney は代表作ファンタジアの中で1500年後のイエスが書いた受胎告知の中に出てくる山と同じ山を書いています。ダヴィンチなる操り人形が書いたのではありません。1500年後のイエスです。共に悪魔の山です。受胎告知の山が悪魔の山であることを発見し、それを知っているのは私林博士だけです。ここが重要です。ウォルト・ディズニーはファンタジアの中で悪魔の山を描きました。悪魔の山です。一方、1500年後のイエスは受胎告知の中で同じく悪魔の山を描きました。その中に表現されているマリアとガブリエルなる天使は1たす1イコール1の魔女です。その証明は別のところで私、林博士がしましたが、その受胎告知の中に出てくる山はウォルト・ディズニーの書いた山と一致します。左右反転はしてありますが、一致します。つまり、ウォルト・ディズニーは、受胎告知の中に書いている山が、悪魔の山であることを知っていたことになります。が、そのこと、つまり、受胎告知の中に書かれている山が、悪魔の山であることを発見したのは、私、林博士であって、私がそれを発見するまで、それを知っていた人はいません。もちろん、ウォルト・ディズニーですら、知れなかった事実です。
となると可能性は二つです。わかりますか？一つは、ウォルトが1500年後のイエスの書いた山をコピーしたか、あるいは2000年後のイエスがウォルトを操り人形として悪魔の山、つまりボルトンマウンテンを書いたかのどちらかだということになります。広林浜松駅ジャパン。ここが重要ですから、もう一度画面を見ながら説明します。左の山が主体国書の中に表現されている山です。そして右下二人の人物に注意してください。これはですね、1たす1イコール1の手法でですね、二人の人物合わせて一人の魔女、すなわちマリアであることを示しています。林博士が証明しました。そして右がですね、ウォルトが代表作、ファンタジアの中で書いたボールズマンテン、すなわち悪魔の山ということになります。この両者は全く同じということになります。ここが重要なポイントですから、皆さん自身で確認してください。全く同じです。となりますと、ウォルトは左の絵をコピーしたかということになりますけども、しかし、ウォルトはこの山を同じく悪魔の山として表現しています。となると、ここでおかしなことが起きるわけですね。受胎告知の中の山がですね、悪魔の山であると証明したのはこの林博士であって、私以前には誰も知らなかったはずです。もちろん、ウォルト・ディズニーも知る由もなかったことですね。が、なぜ、ウォルト・ディズニーはですね、この山を悪魔の山としたかということになります。なあち、悪魔の山であることを知っていたということになります。となりますと、ウォルト自身がですね、書いたのではなくて、もう一人その上の人物、すなわち、1500年後のイエスではなくて、2000年後のイエスによって指導され書かれた絵ということになります。もう一度繰り返します。左の受胎告知の山はですね、これは1500年後のイエスによって書かれた絵ということになります。そして同じく2000年後のイエスが右の絵を書いたということになります。共に同じ山で同じ悪魔の山ということになります。いよいよ本論ということになりますが、その前に一つ断っておきます。今ご覧になっている動画はですね、私がですね、つまりあの受胎告知の絵についてなんですけども、右に描かれているのが聖母マリアであると判断していた時に作った動画です。今回ですね、私はですね、一つの結論として、中央に描かれているその人物は大天使のガブリエルではなくてですね、魔女のストリックスであると判断しました。となると、その右に座っている女性は聖母マリアではなくて、ストリックスによって死の呪いをかけられたベタニアのマリアであると判断しました。つまりそのような判断をする前に作成した動画であるという点ことです。その点をどうかご留意の上、この動画をご覧になってください。Matthew chapter 1 verses 18 to 25. This is how the birth of Jesus the Messiah came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, stories about Jesus and his mother Mary often appear in the New Testament. The word Mother Mary also appears, but all of the stories are based solely on Mary's testimony. Joseph, her husband, died shortly before Jesus returned from the wilderness training. In other words, all of the stories, including the story of the Annunciation by an angel, the story of Jesus' childhood,And all of other stories are based on the stories told by only one witness, Mary. In other words, there is no other witness except Mary who supports these stories. Simply, all of these stories are written down by the disciples who heard Mary's stories. I, Hiroshi Hayashi, repeat again that all of these stories areBased solely on Mary's testimony. There is no other witness except Mary who support these stories. I just wonder if Maria or Mary had told true stories. 新約聖書の中には
イエスと彼の母親のメアリー、つまりマリアの話がたびたび登場します。マダーメアリーという言葉も登場しますが、これらの話はすべてマリアの証言のみに基づいているということを忘れてはいけません。彼女の夫のヨセフ、つまりヨセフはイエスが荒野の修行から帰ってくる直前に他界しています。つまりイエスの受胎告知の話もイエスの子供時代の話もすべてたった一人の証言者、つまりマリアの話に基づいているということです。つまりこうした話を裏付ける証言者はマリアを除いて他に誰もいないということです。簡単に言えばこれらの話はすべてマリアの話を聞いた弟子たちが新約聖書として書き留めたということになります。繰り返します。これらの話はすべてマリアの証言のみに基づいているということです。マリアは本当に真実の話をしたのでしょうか。広志林、花芽シティジャパン。ここで大変大きな矛盾が生まれてきます。この受胎告知の絵の中で表現されている向かって右側の人物はマリアだというわけですけども、マリアはイナンナです。イナンナイコールマリアです。それは定義です。神の定義です。となるとここにいるマリアが妊娠などするはずはないのです。でまず次の動画をご覧になってください。レオナルド・ダ・ヴィンチ hid many secret messages in his own paintings. For example, the number 61 was hiddenupside down on the background of the picture of Saint Jerome. 61 stands for God in Jewish geometry. The character depicted here is generally considered to be Saint Jerome because it has a white lion below it. But it is God himself or a self-portrait of God, not Saint Jerome.Similarly, the number 51 was hidden in these pictures of a Virgin of the Rocks, Mona Lisa, the Virgin and Child with St. Anne, and Madonna of the Pinks. 51 stands for the planet Mars in Jewish gematria. Then, I, Hiroshi Hayashi, have recognized that
These pictures are somehow related to the planet Mars. For example, in the background of the paintings of both Mona Lisa and Young Mona Lisa or Isleworth Mona Lisa, you may see panoramic views of Mars, though the scene of Mars in Mona Lisa is upside down. They are accurately represented as in the photo. In the same way, I decided that the background of the paintings of the Virgin and Child with St. Anne and Madonna of the Pinks also had Martian landscapes. So, when I looked it up, the scenery matched the views of the ice caps of Mars photographed by NASA on Mars. Together with these facts, I recognized that a strange building is hidden in the background of version of the rocks. But I suspect that this building is part of an underground base on Mars. Finally, the number 131 was hidden in the Adoration of Maggie. After all, it is written in inverted letters. 131 stands for Inanna according to Jewish gematria. Inanna is the ancient Sumerian goddess. So, in this way, Leonardo showed that the alleged Maria in the picture was Inanna. Both St. Jerome and the Adoration of Maggie are called unfinished masterpieces, but note that the numbers 61 and 131 in the two pictures are both written upside down in the same typeface. Thus, the painter Leonardo, who appeared in the Renaissance, left many important messages for us human beings of the future. In a series of videos here, it is my pleasure that I can explain what these numbers actually stand for. レオナルド・ダ・ヴィンチは彼自身の絵の中に多くの秘密の伝言を隠し込みました。例えば聖ジェロームの絵の背景には61という数字が逆さまに書かれていました。61はユダヤのゲマトリアでは神を意味します。一般には下に白抜きのライオンが書かれているため、ここに書かれている人物は聖ジェロームであると考えられていますが、聖ジェロームではありません。神自身です。神自身の自画像です。同じように岩窟の聖母モナリザ、聖アンと聖家族、カーネーションのマドンナの絵の中には51という数字が隠し込まれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。つまりこれらの絵は何らかの形で火星と関係があるということになります。例えばモナリザの絵の背景には火星の大地の様子が上下逆さまですが、写真のように正確に表現されています。同じように考えると聖アンと聖家族、カーネーションのマドンナの絵の背景にも火星の風景が描かれていると私は判断しました。で、調べてみると、その風景は NASA が火星で撮ってきた火星の氷冠の様子と一致しました。なお、岩窟の聖母の背景には奇妙な建物が隠し込まれていますが、私はこの建物は火星にある地下基地の一部ではないかと考えています。最後に、東方三博士の礼拝の絵の中には、131という数字が隠し込まれていました。やはり逆さ文字で書かれています。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナ、イナンナを意味します。古代シュメールの女神イナンナです。つまりこのような形でレオナルドはその絵の中に書かれているマリアと思われる人物はイナンナであることを示しました。なお聖ジェローム、
東方三博士の礼拝も未完の大作と呼ばれていますが、これら2枚の絵の中に描かれている61と131は共に逆さ文字で書体が同じであることに注意してください。このようにルネサンスの時代に現れたレオナルド・ダ・ヴィンチという画家は、私たち未来の人間に重要なメッセージを残しました。一連の動画の中で私はこれらの数字が何を意味するか、それを順に説明していきます。広し林浜松シティジャパン。マリアイコールイナンナ、イナンナイコールマリアということで、最初の部分に戻ります。受胎告知のこの絵の中にはですね、つまり一般にマリアと言われている人物の足のところにはですね、三本指の魔女の足が描かれています。となるとこの足をどう理解したらよいかということなんですよね。つまりですね、中央にいる人物、一般にはガブリエルとかいろいろ言われてますけども、まあ、猛禽類の翼を持った、まあ、フクロウの翼を持った、まあ、魔女ということになるわけです。ローマ時代にはストリックスという魔女がいて、そして大変人々に恐れられていたそうです。それが中央に描かれているということですね。となるとこの右に描かれている人物は誰かということになるわけです。一般には、普通にはいわゆる聖母マリアであり、その聖母マリアが受胎告知を受けている絵というふうに理解されていますが、本当にそうでしょうか。となると、まあ、どう考えたらいいかということになるわけですよね。つまり一つはダ・ヴィンチなる、まあ、ベロキオとダ・ヴィンチなる画家がですね、この人物、右の人物を、まあ、マリアとして描き、そして三本指の魔女を描くことによって、つまりは聖母マリアの正体を明かしたということになるわけですけども、よく見るとですね、普通のって言いますか、他の聖母マリアの顔とここに描かれる人物の顔は違うという点です。そして大きな違いはですね、右の人物のお腹を見ていただきたいんですけども、お腹が大きいんですよね。つまり妊娠しているということになるわけです。で、私はですね、これも一つの騙し絵ではないかと考えるようになりました。中央に描かれているストリックスこそがですね、実はイナンナ・マリアであってですね、その右に描かれている、まあ、か弱い女性のようにような雰囲気で描かれている聖祖がですね、どこか聖人っぽい女性で描かれているその人物はベタニアのマリアではないかと考えているわけです。で、中央にいる、まあ、羽の生えたフクロウの羽を持った人物がリリト、すなわちイナンナということになるわけですよね。古来リリトイコール、例えばですね、バルガータ、ウルガータの聖書によればですね、リリトイコールラミアということになっています。またリリトもですね、最近はですね、多くの学者たちがリリトイコールイナンナというふうに理解しています。となるとですね、中央に描かれている人物こそが、つまりはイナンナ・マリアということになってですね、右に書かれている人物は、まあ、ベタニアのマリアであると、私はそのように判断するようになりました。今のところまだ仮説ということになりますけども、となると三本指の足は何を意味するかということなんですけども、考えるだに恐ろしいことですけども、中央のイナンナ・マリア、ストリックス、つまり魔女はですね、右のベタニアのマリアに呪いをかけている様子を描いたものではないかというふうに考えています。またそのように考えると、この絵の持つ意味が理解できるのではないでしょうか。もう一度確認して終わります。左の人物こそがイナンナ・マリアであり、そして右の人物に呪いをかけているというわけですね。その呪いをかけられた女性は誰かというと、まあ、妊娠していますから、つまりはシャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアということになるのではないでしょうか。まあ、これがですね、この動画の一応の結論ということにします。最後にもう一度、この
私がベタニアのマリアと考え始めているこの人物の足を見ていただきたいんですけども、まさに魔女の足を持ち始めている、つまりこのような形でですね、中央の人物イナンナマリアが右のベタニアのマリアに呪いをかけているというふうにも解釈できるということです。一応今のところは仮説ということにしておきますが、つまりシャマーシュイエスにはベタニアのマリアという妻がいて、そしてシャマーシュイエスはですね、十字架にかけられ処刑される前にすでにイナンナマリアたちによって殺されていたという事実をですね、この絵の上に重ね合わせて考えてみるとですね、そういう解釈もある、その可能性も高いということになるのではないでしょうか。ここではその可能性という言い方で終わりましたが、最初の画像に戻ってみます。これがダヴィンチとベロッキオの合作と言われている受胎告知の絵ですね。この丸い部分に3本指の、まあ、つまりは誰かが描かれているということになりますが、当然この足はですね、向かって右側の人物の足ということになります。3本指です。つまりこの段階ですでに右のベタニアのマリアは呪いをかけられていたということになるわけです。左がストリックスです。相手獲物をですね、じーっと凝視して相手を呪い殺す、あるいは死の呪いをかける、あるいは人間を食べていた魔女ストリックスということになるわけですけども、まあ、そうこうしてですね、まあ、餌を凝視して、つまりは相手を呪い殺すということになるわけです。そして中央にはですね、どういうわけかウォルト・ディズニーがですね、この山と全く同じ山を描いて悪魔の山としたということなんですね。でもう一度このストリックスを見ていただきたいんですけども、この翼は猛禽類、つまりフクロウの翼であるということですね。つまりこのような形でダ・ヴィンチはですね、左にストリックスを描いたということになるわけです。となると右のベタニアのマリアはそのストリックスによって呪いをかけられたということになります。その呪いがかけられたということを象徴的に意味しているのが、絨毯の下から覗いている三本指の足ということになります。で、その証拠はいくつかあります。その証拠をこれから皆さんにご覧いただきます。続く動画も古いもので、この動画の中のつまりラファエロが描いた三本指の女性について、私は聖母マリアの足であると判断しましたが、実はそうではなくて呪いをかけられたベタニアのマリアの足というふうに考えてください。Small children, but it is also known to attack lone travelers who venture too far into the wilderness. Raffaello Santio painted Maria as Shrix together with Leonardo da Vinci in his painting The Annunciation. ラミアと並んでストリックスもまたギリシャおよびローマの民話の中ではヴァンパイア的な魔女でした。特に幼児や子供を好んで食べていましたが、時に荒野を一人で旅する孤独な人を襲って食べたとも言われています。ダ・ヴィンチは受胎告知の中でマリアはそのストリックスであったということを表現しましたが、ラファエロ・サンチオもまた自分の絵画の中でマリアはストリックスであったということを表現していました。広瀬やし、浜松市、ジャパン。今ご覧いただいているのはですね、マリアの下にあるものがカーペットなのか
大なのかというところです。で、マリアの赤い衣服の垂れ具合からしてですね、これはカーペットであると判断しました。一見すると大のようにも見えますが、カーペットです。そのカーペットの下からはマリアの三本指の足が覗いています。注意深くご覧ください。このフクロウの置物の下ですね。その下に三本指の足が見えています。レオナルド・ダ・ヴィンチなる1500年後のイエス・キリストの操り芸術家はですね、このような形でマリアは魔女であることを示しました。三本指の足です。by 林博士の発見です。これが足ですね。一見すると四本のようにも見えますが、私は三本指の足と判断しました。下が同じくレオナルド・ダ・ヴィンチが表現した解剖図ですけども、一般にはこれは熊の足と言われていますけども、熊の足ではありません。で、もう一度この絵を見ていただきたいんですけども、この足がこのように出ていると、私はそのように判断しました。まあ、隠し絵、騙し絵の手法ですね。まあ、このような形で、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して、1500年後のイエス・キリストは、マリアは魔女であることを示しました。つまり、マリアは、ストリックスであることを示しました。で、ストリックスというのは、まあ、フクロウということになるわけですね。で、この人もですね、どうも足がおかしいということで、まあ、紹介しましたけども、はっきりしません。で、この中央にいる天使を見ていただきたいんですけども、この手がやはりおかしいんですよね。まあ、このような形で、まあ、中世の絵画の中にはですね、まあ、人間ではないような人間が描かれているということです。で、この主体告知の絵も例外ではありません。やはり、このカーペットの下からは足が覗いています。そして、この置物に注意してください。この置物も、まあ、奇妙ですよね。ということで、ラファエロの話につなげていきます。ラファエロ・サンチオもまた三本指の、まあ、奇妙な人物を描いています。これがその絵です。この絵の中には三本指の人物が描かれています。ラファエロ・サンチオはレオナルド・ダ・ヴィンチの弟子ということになります。で、そのラファエロ・サンチオの描いたこの部分に、絵のこの部分に注意してください。足が描かれています。この足もやはり三本指で、そしてその先に爪があるのがわかります。まあ、ここがですね、今日のポイントですから、注意深くご覧ください。三本指ですね。で、この指について検証してみます。これがラファエロの描いた三本指の足です。で、先ほど紹介しました、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる受胎告知の中に描かれている三本指の足と比較してみてください。大変よく似ているのがわかります。この絨毯の下、置物の下ですね。ここにその指が描かれています。で、こうして並べてみるとですね、まあ、大変よく似ているということになります。まあ、それも当然ですよね。ラファエロも、レオナルド・ダ・ヴィンチも、そしてミケランジェロも、皆、1500年後のイエス・キリストの、つまりは、操り人形でした。まあ、1500年後のイエス・キリストは、こうした操り人形芸術家を通して、自分の、まあ、アイデンティティ、並びにアジェンダを私たち人間に示したということになります。下はですね、以前はリリトと言われていましたけども、一般説ではイシュタールに落ち着いています。そのイシュタールもですね、やはり三本指である点に注意してください。まあ、魔女中の魔女ということになるわけですね。で、三本指です。で、この三本指と大変よく似ている
という点に注意してください。なこのような形で、ラファエロ、あるいはレオナルド・ダ・ヴィンチを通して、マリアは魔女であることを示したということになります。左がイナナ・イシュタールということになります。右が時代告知の絵ですね。まあ、このような形で、1500年後のイエスは自分の姿勢を鮮明に、まあ、私たち人間に示したということになります。で、この置物に注意していただきたいんですけども、フクロウのようですね。そして左の絵に注意してください。これはフクロウでも耳がありません。耳のないフクロウです。耳のないフクロウ、すなわちストリックスということになります。まあ、ローマ時代には、まあ、魔女の、いわゆるまあ象徴的な動物として表現されていました。耳房のないフクロウ、つまりストリックスということになります。そのフクロウ、ストリックスと置物は酷似しています。つまりこのような形で、1500年後のイエスは、ここに描かれている、まあ、人物はですね、ストリックスであることを示しました。そのストリックスについて簡単におさらいしておきたいと思います。先ほども言いましたように、まあ、ヴァンパイアなんですね。特に、まあ、子供や幼児を好んで食べたということです。ストリックスとラミアは二大化け物のことであり、まあ、魔女を意味すると。そして、ストリックスはヴァンパイアを意味し、特に幼児や子供を好むと。また荒野に入り込んだ孤独な旅人を好んで食べたとあります。シカゴユニバーシティのホームページです。で、ここが重要ですけども、ダヴィンチは1たす1の手法でこの2人を合わせてストリックスであることを示しています。まあ、この赤い丸で囲んだ部分ですね。これは猛禽類の翼です。そして右下に3本指の足が描かれています。1たす1は1。1ですね。つまりこの2人を通してマリアはストリックスであることを示しました。岩窟の聖母の中ではですね、1たす1を通してラミアであることを示しました。つまり、まあ、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、1500年後のイエスは、まあ、マリアはストリックスであり、ラミアであることを示したということになります。まあ、今日は、その、ラミア説については、割愛させていただきます。ともかくも、主体国史の中で、二人合わせて一人の、魔女、すなわち、ストリックスであることを示したということになります。では、この足の人物は誰かということになります。これも、この、まあ、人物も、果たしてということになりますけども、ラファエロはその証拠をこの絵の中に残しました。この足の人物は、この左から二人目の人物の足ということになります。左右の人には二本ずつ足があります。つまりこの赤枠で囲った人の足ということになります。ここが今日の結論部分ということになりますから注意深くご覧ください。この三本指の足の人物は、この人物の足ということになります。そしてこの手を見てください。マラヌスの手です。シグナムマラーノです。中指と薬指がくっついています。中指と薬指がくっついています。同じ手をミケランジェロなる芸術家を通してですね、1500年後のイエスはピエタ像の中で表現しています。このマリアの手に注意してください。マリアの手に注意してください。左右反転してみました。やはり中指と薬指がくっついています。シグナムマラーノです。マラノの手です。つまり、左のピエタ像のこの手はマリアの手ですから、右のラファエロの描いたこの人物もマリアということになるのです。この人物はマリアということになります。つまり、ラファエロも、まあラファエロというよりもですね、1500年後のイエス・キリストは、ラファエロという画家を通して、まあこの人物がマリアであることを示しました。
もともとそれら芸術家の上に立つ1500年後のイエス・キリストの作品ですから、このようにアジェンダが一致していたとしても何らおかしくないということになります。もう一度以前作りました動画を皆さんに確認のためにご覧いただきます。これは997号で発表した動画です。ここにある置物は何かということですね。まあ、一見すると、まあ、フクロウのように見えますが、よく見ると、やはりフクロウのように見えます。まあ、フクロウなんですね。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、ここに描かれているのはフクロウなんだよということを示しました。そしてその置物の下にですね、三本指の足が覗いています。フクロウと魔女とは大変仲が良かったようですね。ハリーポッターの中でもフクロウがあちこちに出てきます。ともかくもフクロウですよね。で、左のこの、まあ、いわゆる天使と言われている人の背中を見ていただきたいんですけども、この翼は猛禽類の翼です。まあ、いわゆる、まあ、肉食性の動物、まあ、鳥のですね、翼ということになります。まあ、その代表格が言うまでもなく、フクロウということになります。翼をしっかりと見てください。フクロウですね。まあ、猛禽類の中でも、フクロウの羽そのものであるということです。つまり、まあ、ここでも一つの隠し絵ということになるわけですけども、ここに描かれているのは、ストリックスであることを示しています。で、ローマ人はフクロウをストリックスと呼んだ。魔女を意味したということです。そして相手をじーっと凝視する目を持つ目の女神としても知られていました。ですからこの左の天使の目は相手をじーっと睨んでますね。じーっと睨んでいる点に注意してください。つまり、受胎告知の中に描かれている人物は1たす1イコール1の原則で、つまり、ストリックスであることを示していました。で、この動画を制作したときはですね、ラファエロ・サンチオが書いた三本指の女性は聖母マリアであると判断しました。が、その後ですね、今日に至るまでにですね、実はそうではなくて、ここに描かれている女性ですよね。左から2番目の女性ですけども、足を消去法で消していくとですね、この女性の足は今まるで囲んだその足を持った女性ということになるわけです。で、その足を見るとですね、3本指になっているのがわかります。で、この女性は誰かということなんですけども、シグナム・マラーノの手、中指と薬指をくっつけているというところからですね、ミケランジェロが書いた、まあ、彫刻した、サンペトロの、ピエタ像の人物と一致するということでですね、まあ、聖母マリアであると判断したわけですけども、そうではなくて、この女性はですね、つまりはベタニアのマリアということになると今は判断しています。つまり呪いをかけられたストリックスによって死の呪いをかけられたベタニアのマリアということになるわけです。こうして受胎告知の絵にまつわる謎を解いたということになりますが、最後に一つだけ謎が残ります。それが今言いました、ミケランジェロが彫刻したと言われているピエタ像です。そのピエタ像のいわゆるベタニアのマリアには足があります。今話してきましたことを総合するとですね、ミケランジェロは当然ベタニアのマリアはストリックスによってですね、呪いをかけられたということを知っていたはずです。だったらミケランジェロはベタニアのマリアの足は彫刻しなかったということになりますが、そのピエタ像には足があります。注意深くご覧ください。
これは足ではありませんでした。つまり騙し彫刻ということになりますが、一見するとこの人物の足に見えますが、足ではありません。足ではありません。注意深くご覧ください。一見すると指が5本ある足のように見えますが、足ではありません。その証拠の一つとして手の大きさと比較してみてください。手の大きさに比較して下のですね、赤い丸の足はあまりにも小さすぎます。バランスが取れていません。でさらに拡大してみるとですね、これは足ではなく何か別の置物あるいは台ということになります。つまりミケランジェロ自身もこの女性、つまりベタニアのマリアはですね、呪いをかけられて三本指の女性にさせられたということをこのような形で表現したということになります。以上を総合すると、つまりは受胎告知の絵は一般に言われているような受胎告知という生優しい絵ではなくて、実は魔女ストリックスによって死の呪いをかけられたベタニアのマリアということになります。Thank you.